kembali dengan ayam pelangi bocil. Nah, teman-teman, sebelum menonton jangan lupa subscribe untuk mendukung channel ini agar ayam bocil bisa berkembang. Terima kasih. Nah, teman-teman, ini kita lihat teman-teman, kampung ayam bocil. Wow, tampak seru sekali teman-teman. Dari atas ini, wow, bagus sekali rumah-rumahnya. Mainan-mainannya juga banyak. Taman-tamannya juga indah teman-teman. Wow, ini kampung ayam bocil memang luar biasa teman-teman. Wow, ini mereka masih ada di dalam rumah ini ayam-ayam ini teman-teman. Nah, teman-teman, mari kita coba kita saksikan teman-teman. Kita buka satu persatu ini rumah-rumah teman-teman. Ada siapa saja di dalam? Ayo teman-teman, kita coba buka ini rumah yang mana dulu teman-teman. Ayo teman-teman bisa milih ini yang mana dulu. Oke teman-teman, yang mana ya enaknya? Coba kita buka dulu. Wah, yang mana ini? Ayo teman-teman, pilih teman-teman. Nah, coba kita buka yang ini teman-teman. Rumah warna kuning. Ada siapa di dalam? Siapa itu? Kok nggak kelihatan? Siapa ya? Ayo dong keluar. Siapa? Ternyata burung bocil teman-teman. Wow, ini burung bocil. Bulunya masih kayak, aduh, kayak sapu. Ini belum keluar bulunya ini. Tuh dia nongol diam-diam terus dia. Wah. Nah, kita coba buka lagi. Ada siapa ini di dalam? Rumah nomor 1 teman-teman. Lucu ya rumahnya. Ya, ada kata ternyata. Ada mainan kata teman-teman di sini. Ini rumah yang kecil ya, nomor 1 rumahnya. Wow, bagus sekali. Mainannya banyak. Wah, ini ada rumah nomor 5 teman-teman. Kita coba buka lagi. Ada siapa di dalam? Oh, siapa ya teman-teman kira-kira? Ada siapa kira-kira? Siapa lagi? Wah, kayaknya ternyata benar. Ini si burung bocil yang kedua teman-teman. Warnanya agak lebih cerah ya. Wow, diam saja dia. Malu-malu ini, paling bingung ini. Weh, bangun dong. Ayo ini lihat ke teman-teman ini. Ayo, jangan malu-malu. Lucu teman-teman. Bulunya belum keluar, belum tumbuh. Nah, sekarang kita coba lagi. Ada siapa di sini? Ayo, siapa kamu di dalam? Oh, ternyata boneka teman-teman. Boneka beruang. Aduh, jatuh. Ada siapa ini di balik boneka? Ternyata ada kura-kura teman-teman. Wow, lucu sekali. Kura-kuranya masih kecil. Oh, ayo jalan. Wow, oke, jalan. Lari dia. Lari secepat mungkin. Ayo, tak tangkap kamu. Ayo masuk ke air. Ayo kita pindah kura-kuranya ke dalam air teman-teman. Nah, masuk ke dalam kolam kecil bersama ikan-ikan ya. Nah, teman-teman, sampai di sini dulu ya perjumpaan kita kali ini. Sudah ketemu sama kura-kura. Sampai bertemu di video ayam bocil selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum. Dadah.